Llawia. Ben tymor, mae'r bagiau ysgol yn dychwelyd a'i llond o lafur i'ch dyddiau. Brawddegau a lluniau crych, a'r un cweithiau yn troedio tu hwnt i gymendod ffin. Yn ei plith, am linell llaw ar bapur lliw. Ynys Sialc, lle mae llwybrau gwynion i'ch crwydriadau yn mapio'ch cledr, a siapio hint y llu rhwng ceidodau'r bysedd. Ia, Ynys. Nid Môn ydych adra chi, ond mi glywsoch am seintiau'n cwrdd a duchell seirff, a llygad mor grwn a'r gobaith sglein yn ffynon seiriol, neu'r air fe'n llepian glan porthelaeth, wrth wrando'r môr yng nghragen stori cyn cysgu. Ac i'r dyddiau cyn hired a chysgodion cynnes y pnawn, dof â chi yn goesau i gyd, hyd gro a gweiriau traciau'r ha. Ein clebar yn gwatar gwylanod, cyn ildio i swair murmuron sy'n cyffroi o'n cylch, fel sbrainc sgolau ar y dŵr, a'r blodau'n fyw gan bryfed a gwynt. Heliwn ein traed tua'r haul, a dreddyn camau rhwng gwybod a nabod, a'r straeon yn chwyddo'r rygsac. Trochi'n bodiau yn llanw Dwynwen, a llafn goleidi yn taflu henw dros y twyni. Neu syllu'r dwfn tonog ger ogof lowri, a mestyn ein gyddfau at dynfa'r clogwyn, cyn nogio. Trown yn ôl at y gwrych, lle mae'r lleiad yn ei phryder yn sbecian arnom. Crwydro seibiannau tir ag iaith, gan orffwys ar dro i sychu chwys atgofion sy'n hongian yn hallt am groen, fel y tarth cynnar ar ben mynydd Twr. Ac wrth hwylio ffarwel, codwn ein dwylo rhyngom ar gwres, a gweld eto am linell taith yn llinynau llaw, a'r rhychau fel pelydrau'n syrthio.